Риба тураһында хәдистәр күп, ҡәрҙәштәр. Шуларҙа әйтелә, Аллаһы Тәғәлә рибаны ашаусыны, уны ашаттыусыны, уның 2 шаһитын һәм ул рибаны яҙыусыны ҡарғаны тигән. Лә'аналлаһу әкилә риба вә му'киләһу вә шәһидәйһи вә кәтибәһ. Һәм шундый хәдистәрҙең береһендә әйткән, һум сәүә, улар бөтәһе лә бер, ягъни бөтәһе лә береш мәғәнәһендә. Кем үҙе риба ашай, кем шуны ашата, шунан 2 шаһит аңлайһығыҙ бит инде. Әгәр кемдер, мәсәлән, риба килешеүен төҙөй икән, банкта булһынмы ул, яки икенсе берәй ойошмала, ана шунда әгәр шаһиттар булһа, беҙҙең заманда, мәсәлән, теге вәкилдәр була бит инде, поручителдәр, егет, банктарда ҡайһы ваҡыт һорайҙар, вәкил, ана шулар да шаһит хөкөмөнә керә. Һәм яҙыусыһын тигән. Тимәк, бана беҙҙең заманда кешеләр эшләй, шуны теркәп ултыра, яҙыша, мәсәлән, кәңәштәр бирә, истишаралар, консультациялар. Шуға кем ошо килешеүҙә саҡ ҡына булһа ла булышлыҡ итә, улар бөтәһе лә риба менән эшләүсе була. Әйткән бит инде хәдистә, улар бөтәһе лә береш. Шуға бындай нәмәләрҙән ҡасыр кәрәк, ҡәрҙәштәр. Беҙҙең заманда бик ҡурҡыныс ул, сөнки рибаның төрҙәре ныҡ күбәйгән һәм кешеләр белмәй. Ҡайһы ваҡыт бер ябай килешеү тип уйлай. Яки, мәҫәлән, мин туғаныма аҡса биреп торам, ул миңә саҡ ҡына өҫтәп бирәсәк. Яки ул миңә бит аҡса бирмәй, ләкин ярҙам итәсәк ти. Мана был да риба була, ҡәрҙәштәр. Әйтәйек, берәй туғанығыҙға 100 000 биреп торағыҙ икән, 100 000. Һәм мана мин һинән артығын һорамайым, ләкин килеп минең баҡсаны ҡаҙып китерең әле, тигән һымағыраҡ. Мана шул кешене эшләтеү, был да рибаның бер төрө. Сөнки һеҙ үҙегеҙҙең бурысығыҙға өҫтәп ниндәйҙер файҙа алаһығыҙ. Файҙа, аҡсалата булмаһа ла. Әйтәйек, мана баҡсаны әгәр ҡаҙытағыҙмы унда, мине шунда алып барып кил, шуны һымаҡ эштәр, хеҙмәт. Шул, ҡәрҙәштәр. Шулай уҡ шәриғәттә бер төшөнсә бар, ҡағиҙә. Куллу ма әддә иләл харам фәһуә харам. Харамға алып барған бөтөн нәмә үҙе лә харам була. Мана был һорауҙа ҡәрҙәш һорай, минең бер туғаным минең өсөн алатый, минең өсөн. Ҡыҫҡаһы үҙе төҙөмәй шул килешеүҙе, ләкин ниндәйҙер туғаны барып һатып ала, риба буйынса инде бит. Был килешеүҙән файҙаны ул аласаҡ. Был булышлыҡ итә. Һәм ул үҙенең рөхсәтен биреү менән ана шул харамдың барлыҡҡа килеүенә сәбәпсе була. Шуға ул бында ҡатнашырға тейеш түгел. Ғөмүмән, ҡәрҙәштәр, риба ул ҡурҡыныс гонаһ. Кермәгеҙ. Сөнки әгәр хәдистәрҙә әйтелә икән, Аллаһ һине ҡарғаны тип, яки Аллаһтың илсеһе пәйғәмбәр саллаллаху алейһи ва саллям ҡарғаны тиһә, был бит ҡурҡыныс. Шуға һорағыҙ, белешегеҙ, кемдәр иҡтисадты, экономиканы, шул рибаны нығыраҡ аңлай, шуларға күберәк һорауҙар бирегеҙ.